Oke, langsung saja kita ke proses pembuatannya. Yang pertama sekali kita pilih dulu kayunya. Kita pilih mana yang masih bisa dipakai untuk pembuatannya. Ini benar-benar menggunakan sisa limbah kayu ya, kayu-kayu bakar yang tidak terpakai lagi. Kita asingkan dan kita pilih mana yang sekiranya cocok atau masih bisa kita pakai.